7er lor MBC, mersi ou fidel o randevou pou linformasion an kreol. Anou get toutswit bann tit. Se enn ka trafik imin ki finn dekouver enn zenes 19 an abandone dan enn poulaye pre kot rezervwar Piton du Milieu. Li ti laba depi 3 mwa dan bann kondision difisil. Finn rann piblik azordi, Land Drainage Master Plan finn idantifie 16 zone inondab dan pei ek sa plan la osi prevwar enn plan evakiasion pou sa 16 sit la. Instalasion 2000 kit soler pandan 2 an, se lobzektif Central Electricity Board. Se sirtou bann lakaz a feb reveni ek bann ki inskrir dan rezi sosial ki konserne. Ek bann nouvel deor, tifon Kajiki ape fer bel dega dan Vietnam. Bann lotorite finn met an gard lor bann risk inondasion ek glisman terin. Madam, misie, bonswar. Nou demar sa edision la avek enn dekouvert troublan ki lapolis finn fer yer dan enn poulaye. Finn retrouv enn zenes 19 an ki ti ape viv dan bann kondision difisil. Li dir ki li ti ape travay kouma gardien pou propriyeter, me zame li pa finn gagn ni lapey, ni ase manze. Lapolis Dibrey finn ouver enn lanket pou trafik imin prezime. Nou fer lepwin avek Lovina Sophie. Se dan sa poulaye la, sitie anviron 2 kilomet rezervwar Piton du Milieu, ki dekouvert la finn fer. Enn zenn garson oriziner Rodrig ek san domisil fix ti pe viv depi 3 mwa dan kondision insalib. Volay maltrete, karkas lor sol, sitrouy avarye e o stagnant, lapolis Dibrey ti al sir plas apre ki zot ti resevwar sertenn zinformasion. Bann azan ek eleman Scene of Crime Office inn efektie enn nouvo desant dan ferm avikol la sa apremidi la, tandi ki bann ofisie departman saniter Minister Lasante inn dezinfekt lelie. Zordi, nou vinn la, nou fer enn konsta, nou trouve ki komkwa vreman ena enn poulaye ki ena matla, ena bobonn gaz, ena gaz, e dimoun la pe res vreman dan enn leta deplorab. E answit de sa, nou trouv ki, nou konstate ki ena bann poul ki'nn desede dan leta dekonpozision. E answit, zordi nou vini, Minister Lasante, nou fer dezinfeksion avek mo bann lekip de biro saniter de Saint-Pierre. Selon deklarasion garson la a bann anketer, ti amenn li lor lelie pou travay kouma gardien, me pa finn pey li e ni finn donn li dekwa nourir. Li'nn explik lapolis ki li pena fami, so mama finn abandonn li ek so papa aktielman dan prizon. Pir ankor, dapre li, letan li'nn anvi kit lelie, propriyeter la finn agres li. Apre ki li finn rakont so kalver, garson la finn kondwir lopital Victoria Candos kot li admet. Sispe la, li aktivman reserse. Mo ti ape dir li dan tit, CEB finn demar faz 2B so proze soler domestik pou instal antou 2000 kit soler gratis lor twa bann benefisier pandan 2 an. Minis Assirvaden ti dan Chamounia zordi gramatin kot enn nouvo benefisier sa proze la. Anou get ansam reportaz Madvi Jagannath. Dan Chamounia, fami Girwar, li kont parmi bann premie dan sa lokalite la ki finn benefisie de proze soler domestik de CEB. Sa bann pano soler fotovoltaik la pou permet li gagn enn remiz de so faktir elektrisite mansiel, seki koresponn a enn konsomasion de 100 kilowater e pandan 20 an. Nou enn fami mwayenn, nou pe gagn sa, pou nou li enn plis. Nou pe ekonomize. Enn proze koumsa, mwa, mo trouve ki sak twa bizin enn. Le propriyeter, li pena gran soz a li fer, se li bizin donn akse, li bizin enn plas konvenab pou li fer li. Sa sistem la, nou kapav upgrade li, sa. Kapav upgrade. CEB, li fer instalasion bann kit soler fotovoltaik dan enn kapasite 2 kilowat lor twa sak benefisier. Bann fwaye a feb reveni e bann seki inskri lor rezis sosial, zot elizib. Nou kontrakter, li pou vini, li pou chek lakaz la, li pou cheke si sa dal ki ena li korekteman, so lang, so lepeser, tousala. Nou pou instal sa bann lekipman la avek enn nouvo konter. La, li pou koumans benefisie de sa skim la. Pandan 20 an, la CEB pou maintain li, li pou oper li, tou zafer. Sa se distribution board, wi. Sa proze la, selon minis Patrick Assirvaden, li enn eleman inportan de stratezi morisienn pou ogmant lapar de bann enerzi renouvlab dan prodiksion nasional. Nou bizin zwe lor lenerzi renouvlab pou nou kapav ariv sa ki nou dir enn lefisians enerzetik. 2 kilowat, li fer boukou. E ki li fer? Li bes presion lor rezo. Parski sa lete ki pe vini la pou enn lete difisil. Mo lapel sa bann Morisien, pran lavantaz de sa. Sa faz de proze CEB, li prevwar linstalasion de 2000 kit soler fotovoltaik lor enn period 2 an. Dan lot parti laktialite, finn rann piblik azordi Land Drainage Master Plan. Sa plan la idantifie 16 zone kot kapav ena inondasion, kouma par exanp Curepipe, Pointe aux Sables, Grand Baie ouswa Kanal Dayot. Li osi prevwar enn plan evakiasion pou bann abitan sa bann zone la. Legliz katolik finn selebre azordi fet Sin Louis. Lames finn prezide par levek Port-Louis, Monseigneur Jean-Michael Durhône. Dan so lomeli, Per Pierre Piat finn fer lelien ant lafami ek le bien komin. Farah Konay. Li anviron 10 er dimatin kan laprosesion fer so lantre dan katedral Sin Louis. Zordi lindi 25 out, Legliz katolik finn selebre fet Sin Louis, patron diosez ek lakapital. Prezide par levek de Port-Louis, Monseigneur Jean-Michael Durhône, lames finn deroule an prezans plizier personalite, parmi ti ena Prezidan Larepiblik par interim, Robert Hungley, ek Premie Minis adwin, Paul Bérenger. Me ti ena osi bann digniter relizie, entre autres Kardinal Maurice Piat ek levek de Maurice, Monseigneur Sténio André. Bann fidel finn exprim zot lafwa atraver bann san ek lapriyer. Dan so omeli, Per Pierre Piat finn koz lor linportans lafami pou Sin Louis. Li finn osi fer lelien ant lafami ek le bien komin. Chaque profession bénéficie de l'apport de l'autre pour des services qu'il ne peut accomplir lui-même. Cette approche du bien commun n'est pas complètement fausse, mais elle ne peut dire l'entière vérité sur le bien commun. Si nous perdons de vue le simple fait qu'il est bon pour des personnes humaines d'être ensemble, au-delà du partage des tâches, alors nous n'avons plus d'arguments pour défendre la fondation sur laquelle notre civilisation est construite, la dignité de la personne humaine. Sa selebrasion la ti osi marke par lintervansion Monseigneur Jean-Michael Durhône lor resan rankont dan Rom ant enn delegasion chagosienn ek Pap Léon XIV. C'est une réparation contre une grave injustice et salue la détermination du peuple chagossien, mais en particulier celle des femmes chagossiennes, dans la revendication pacifique de leurs droits. Okour sa seremoni la, lim nasional ti rezone dan katedral, enn fason pou demontre ki lamour pou nou pei pa aret devan laport legliz. Flot ater Air Mauritius finn agrandi avek enn nouvo laparey an lokasion. Nou pe koz la ATR 72-600 ki finn batize Les Mascareignes. Li finn rant Moris vandredi aswar depi Toulouse ek azordi gramatin, sa avion la finn fer so premie vol ver Rodrig. Plis detay avek Annabelle Volbert. Hall depar pou Rodrig bien anime depi boner dan laeropor Plaisance. Bann pasaze finn ariv atan pou zot check-in. Kouma toulezour, ant set ek nef vol finn programe ver Rodrig. Tou bann vol, ou preske tou, afis konple. Rodrig li enn destinasion ki de pli an pli konvwate par bann Morisien ki anvi vakans, me osi par bann touris etranze ek bann profesionel ki pe al laba pou travay. Nou pe al Rodrig avek lafami parski nou kontan Rodrig. La, nou pe al pou enn zour spesial. Se mo laniverser la, biento. Donk, nou ena plizier kamarad ek bann fami. This is our third visit to Rodrigues. My father is from Rodrigues. Fantastic, it looks beautiful, very nice plane. We like it. Yeah, looking forward to the trip. Lor tarmac, nouvo ATR 72-600 pre pou akey ziska 70 pasaze pou plis lespas ek konfor an kabinn. Batize Les Mascareignes, sa avion rezional la, li pli performan dan so kategori. Ça améliore énormément la sécurité, bien sûr un peu de la performance aussi pour l'avion, pour l'économie d'essence, et cetera. Mais ça donne un meilleur environnement pour les pilotes et ça améliore la sécurité définitivement. Li finn ariv Moris vandredi aswar. Sa ATR la, li transport bann pasaze, me osi bann materyel medikal ek mem enn serkey an ka de dese. Air Mauritius inn insiste pou fer bann modifikasion pou kapav transport bann sivier. Souvan, ena bann malad ki pa kapav swagne Rodrig e nou transport zot lor sivier, alale kom o retour. Enn avion nef, nou ena lasans koumsi nou bann premie personn inn vwayaz abor de later. Sete bien lavion, nou inn bien vwayaze, sete bien, bien konfortab. Sa nouvo laparey an lokasion la pou vinn ranfors flot Air Mauritius. Enn lot avion pou arive an septam, enn ranfor ki bienveni pou mintenir kadans lor liezon Moris-Rodrig, enn bann pli demande dan larezion, ki enn veritab tret dinion ant Moris ek Rodrig. Nou koz asterla bann zone lor lakot Moris ki res frazil fas a lerozion ek klima, ek zot zisteman o sant enn rapor Conservatoire du Littoral. Lor terin, bann kominote ape inplik zot, alor ki o nivo rezional, proze RECOS, Résilience des écosystèmes côtiers du sud-ouest de l'océan Indien, ape rod ranfors rezilians bann ekosistem. Plas a bann explikasion Sarah Ono. Dan Moris kouma dan lezot zil, bann manglie, bann erbie ek bann resif koralien, zot aret bann vag kan ena bann tanpet, zot stok karbonn ek zot abrit labiodiversite. Pourtan, sa bann ekosistem la, zot pe disparet dan Losean Indien parski zot menase par lerozion, polision ek resofman delo. Bann lotel ki pena swa, zot bizin met disab, me seki arive, sa monte dezo la, li pe vinn avek enn vites intans, kot nou trouve ki, letan zot pe remet disab, be lamer li revini, li repran disab la, li remet li dan so plas. Me kan li pran disab la, li kouver bann espes kouma erbie, li kouver bann koray, e lerla nou perdi sa ekosistem anba lamer la. Azordi, kan lamer bizin rant dan so plas, li repran disab la, li vinn bous la. Fas a sa realite la, bann kominote kotier pe organiz zot pou integre zot bann aksion dan lazestion dirab an lien avek bann proze rezional. Nou'nn sible nou lamer de Bel Ombre e nou'nn diviz li an parti kot nou pe fer bann netwayaz lagon. Ena mangrov ki nou pou netwaye biento. Laliann Batatran, kot lot zour la nou'nn poste, nou ena enn paz lor Facebook, nou finn poste kouma nou, kan nou ti plant li, kouma li ti ete, e zordi kouma sa inn bien pouse. Sa bann zone kotier la, zot mansione dan enn rapor Konservatwar Litoral ki'nn pibliye an out. Li rekomann ki ranfors restorasion bann mangrov, bann resif ek bann erbie pou ki zot protez natirelman bann lakot. Dan larezion, proze RECOS, Résilience des écosystèmes côtiers du sud-ouest de l'océan Indien, ki porte par la Commission de l'océan Indien, li azir dan le mem sans kan li soutenir larezilians bann ekosistem ek linplikasion bann kominote. S'il y avait des priorités, en fait, c'est vraiment d'intégrer la conservation de tous ces écosystèmes côtiers dans la planification de la zone côtière. L'implication de ces populations dans la restauration, conservation des écosystèmes. Généralement, c'est des gens qui connaissent très bien leur milieu, puisqu'ils y vivent. Ils savent très bien l'importance de ces gens. Donc, c'est aussi de les utiliser comme ressources pour sensibiliser les gens qui ne sont pas des zones côtières. Selon Konservatwar Litoral, nivo lamer pou kapav eleve de plis d'1 met disi 2100. Enn evolision ki inpoz ki nou repans zestion bann lakot ki esansiel a labiodiversite ek pou bann popilasion. Finn ena vandredi pase enn formasion ki ti axe lor inklizion dan nou bann aksion. Lobzektif, sete permet a bann partisipan konpran ki enn sistem adapte, se enn drwa. Shabni Zouziar Waidali. Sa madam la pe esey met li alaplas enn dimoun ki viv so kotidien san ki li kapav servi so lame pou li kapav fer bann zes sinp, parey kouma ouver enn boutey delo. Lobzektif de sa tip dexersis la, se pou kapav plis konpran non selman bann difikilte ki bann dimoun an sitiasion de andikap gagne, me osi konpran kouma zot arive aksepte zot kondision ek viv enn lavi osi normal ke posib. Kouma nou fer pou ki nou tret lezot dimoun egalman parey kom tou lezot? Donk, tou vinn dan lapersepsion, le regar ki nou ena lor enn dimoun an sitiasion andikap, le regar ki nou ena lor landikap. Malerezman, Moris, nou touzour pe oper lor enn, nou apel sa enn charitable mindset, kot nou sagrin dimoun, nou pitie dimoun. Me nou bizin kapav sanz sa regar la, nou get enn personn avan antan ki enn individi, so kapasite, kouma li ete, avan ki nou trouv so andikap. Sa formasion la pe reyinir bann ONG ek bann travayer sosial ki akonpagn toulezour bann dimoun andikape. Sa formasion la pe invit pou sanz nou regar lor andikap ek pran konsians ki enn anvironnman adapte, li pa zis enn privilez, me se enn drwa. Sanzman, li pa kav vinn o nivo individiel, se nou bizin gather the whole community pou ki vreman nou gagn bann personn, bann stakeholders inportan, e ki sanzman la, kan li pe koumanse, li pe koumans tigit tigit, me osi li pe al o nivo de lasosiete. Pou nou tou, nou vinn enn change maker dan nou prop fason, a nou prop nivo. Enn seans interaktiv ki pe mark enn premie pa ver enn sosiete plis inkliziv, me enn kestion res poze, kan nou pou kapav trouv enn integrasion pli soup de bann personn an sitiasion de andikap? Trwaziem edision konkour Meyer Somelie Moris napa finn desevwar fas a bann manb ziri. Bann partisipan finn ansene avek bann degistasion. Anjou Ramgoolam. Nous sommes sur un vin rouge avec une robe rubis. Zot zongle avek bann arom, skilte bann tanin, ek zot kone zis avek zot nene kouma pou rakont zistwar enn divin. La cannelle, le girofle. A lokazion trwaziem edision konkour Meyer Somelie Moris, Grand Cru Somellerie Locale ti pe afront zot dan enn match divin. Deryer sak eprev, se enn partision sibtil ki pe zwe. Rob, nene, labous, vokabiler divin bouskil bann sans. Identifier olfactivement ces différents spiritueux. Bann pretandan o tit inn afront zot a kou tir-bouson anba regar afite d'enn ziri prestizie. Vin numéro 2, la Loire, Saumur, 100% Cabernet Franc, domaine Guy Berthaud, 2020. Un sommelier, c'est un acteur de la salle de restaurant ou même d'un caviste. Et donc un sommelier doit faire preuve de beaucoup d'humilité, beaucoup de curiosité. Et puis c'est un vendeur, c'est un technicien, c'est un gestionnaire, mais c'est aussi un conteur. Gastronomi ek divin, se enn maryaz damour e akoz enn sinp fo pa, kapav ena divors. Kouma fer alor pou bann pla ek divin akord zot violon? Servi avec un purée de arouille. La sommellerie, pour un restaurant comme le mien, comme dans tout restaurant gastronomique, c'est hyper important. C'est l'acteur direct avec notre cuisine. C'est-à-dire qu'on parle de nos plats et le sommelier, ça, voilà, se goûte et se donne une idée de pouvoir accompagner ce vin, enfin, accompagner ce repas avec un vin et pouvoir conseiller un client. Donc, c'est hyper important. Pour moi, le sommelier, après moi, le chef, c'est le poste le plus important dans la salle. Les arômes de myrtille, les arômes de cassis qui est bien présent. Enn konpetision releve kot sak not frwite, epise, se enn goulo ver lexelans. Ek sa lane la ankor, konkour la finn revel enn zoli milezim. Le candidat numéro 2. Auparavant, je connais rien dans le vin, mais ça m'a pris quand même une quinzaine d'années pour apprendre ce métier qui est assez noble. Et oui, j'adore le vin. Sinon, ek ki divin kapav marye nou dalpouri lokal? C'est une bonne question, mais il va falloir me rappeler la recette exacte du dholl pouri. Alors, j'ai pas eu la chance de pouvoir le goûter, mais je pense que tout se marie avec du vin. Ah, le dholl pouri, ah, avec un vin blanc, un vin blanc style un peu chardonnay, avec ce côté un peu crémeux, ça marie très bien avec le dholl pouri. Si bizin konsom lalkol avek moderasion, lar somelri, li, kapav degiste avek delektasion. Laba deor, enn pwisan tifon ape fer bel dega dan Vietnam. Li ape antrenn bel lapli ek osi bann rafal. Bann lotorite ape dir ki ena risk inondasion ek osi glisman terin. Plis ki 500 000 dimoun finn gagn lord pou kit zot lakaz ale. Bann lekol ek airport ferme. Nou retourn Moris, anou get asterla bann nouvel letan, sitiasion zeneral. Enn divan lezer modere ape soufle lor nou rezion. Bann niaz depi lest pou afekte letan lokal par moman. Bann previzion pou prosenn 24 er. Letan pou mi kouver aswar ek dimann gramatin avek inpe lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Dimann lazourne, letan pou korek. Lamer pou move andeor prizon avek bann vag 1 met 50. Mare ot dime 2 er 6 ek 14 er 30. Mare bas 20 er 27 ek dime 8 er 18. Soley pou leve dime gramatin 6 er 23. Otan pou sa edision la, madam, misie, mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware, mo retrouv ou biento.